Ada mobil balap berwarna biru. Wow, mobil balap berwarna birunya mantul. Di sini juga terdapat sebuah mainan yang sangat keren, teman-teman. Ada yang namanya yaitu mainan si mobil pemadam kebakaran. Ada lagi, teman-teman. Di sini terdapat ada mobil truk molen. Mobil truk molennya keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan ada yang namanya yaitu mainan si pesawat Lion Air. Wow, keren sekali ya. Widih, widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah mainan. Ada mobil si Bumblebee, keren sekali. Ada kereta Thomas berwarna biru. Wow, kereta Thomasnya sangat mantul. Dan kita ambil lagi, teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan ada yang namanya yaitu mainan si mobil truk derek. Mobil truk dereknya sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang mainan mobil truk derek ini, teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan ada mobil balap berwarna merah. Mobil balap berwarna merahnya sangat keren sekali. Ada mobil balap berwarna biru. Wow, mantul. Di sini juga terdapat sebuah mainan. Ada mobil kontainer. Wow, mobil kontainernya sangat keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan ada mainan mobil pemadam kebakaran. Kalau yang ini, teman-teman, ini namanya adalah mainan si mobil truk sampah. Widih, widih, mobil truk sampahnya sangat keren. Ada lagi, teman-teman, lihat di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan si mobil kontainer. Ada mobil kontainer berwarna putih dan merah yang sangat mantul sekali ya, teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Ternyata di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan si mobil listrik. Mobil listriknya sangat keren sekali. Dan ini adalah mainan yang terakhir, teman-teman. Di sini terdapat sebuah mainan yang sangat mantul. Namanya adalah mainan si mobil truk tangki air. Mobil truk tangki airnya sangat keren sekali. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Lihat teman-teman, kakak menemukan ada sebuah mainan sangat keren. Lihat di sini terdapat ada mainan sangat mantul. Namanya adalah si mobil bus Lani. Mobil bus Laninya sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang, teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan. Mari kita bawa pulang semua mainan-mainan ini. Sebelum kakak bawa pulang, buat kalian yang belum subscribe channel YouTube-nya kakak, jangan lupa di subscribe dulu ya. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat sebuah mainan yang sangat keren. Ini namanya adalah mobil bus safari. Wow, mobil bus safarinya sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang mainan mobil bus safari ini ya, teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Di sini terdapat ada yang namanya yaitu si kereta Thomas. Kereta Thomasnya sangat mantul, mantap betul. Mari kita bawa pulang. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren. Di sini terdapat ada mainan si mobil Lamborghini. Mobil Lamborghini berwarna kuning, keren sekali. Let's go, kita bawa pulang teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren. Ternyata di sini terdapat ada yang namanya mobil kontainer. Mobil kontainernya sangat mantul. Widih, widih, lihat teman-teman, ternyata kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Di sini terdapat ada yang namanya mobil bus double decker. Wow, keren.
Ada lagi teman-teman. Widih widih, lihat di sini terdapat ada mobil pemadam kebakaran. Mobil pemadam kebakarannya keren sekali. Ada mobil balap berwarna biru. Wow, mobil balap berwarna birunya mantul. Di sini juga terdapat sebuah mainan yang sangat keren, teman-teman. Ada yang namanya yaitu mainan si mobil pemadam kebakaran. Ada lagi, teman-teman. Di sini terdapat ada mobil truk molen. Mobil truk molennya keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan ada yang namanya yaitu mainan si pesawat Lion Air. Wow, keren sekali ya. Widih widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah mainan. Ada mobil si Bumblebee, keren sekali. Ada kereta Thomas berwarna biru. Wow, kereta Thomasnya sangat mantul. Dan kita ambil lagi teman-teman. Widih widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan ada yang namanya yaitu mainan si mobil truk derek. Mobil truk dereknya sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang mainan mobil truk derek ini, teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan ada mobil balap berwarna merah. Mobil balap berwarna merahnya sangat keren sekali. Ada mobil balap berwarna biru. Wow, mantul. Di sini juga terdapat sebuah mainan. Ada mobil kontainer. Wow, mobil kontainernya sangat keren sekali. Widih widih, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan ada mainan mobil pemadam kebakaran. Kalau yang ini teman-teman, ini namanya adalah mainan si mobil truk sampah. Widih widih, mobil truk sampahnya sangat keren. Ada lagi teman-teman, lihat di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan si mobil kontainer. Ada mobil kontainer berwarna putih dan merah yang sangat mantul sekali ya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Ternyata di sini terdapat ada yang namanya yaitu mainan si mobil listrik. Mobil listriknya sangat keren sekali. Dan ini adalah mainan yang terakhir teman-teman. Di sini terdapat sebuah mainan yang sangat mantul. Namanya adalah mainan si mobil truk tangki air. Mobil truk tangki airnya sangat keren sekali. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Lihat teman-teman, kakak menemukan ada sebuah mainan sangat keren. Lihat di sini terdapat ada mainan sangat mantul. Namanya adalah si mobil bus Lani. Mobil bus Laninya sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di depan kakak